Welcome back lo nara episode blo Waka Stret. Mi nem blo mi Matias Nokali. Lo diswan tutorial bae yumi lanem nao hao fo konstraktem formwork and slab on ground fo yumi krietem footpath fo pipol wokabaot lo hem. Bifo eni wok i save stat, yumi mas plan and prepare wat kaen tul and equipment nao bae yumi yusum lo ples fo yumi mekem footpath. Bae yumi mas konsiderem tu occupational health and safety blo pipol insaed lo wokples. Yumi mas krietem barrier so that pipol no save kam and disturb. Yumi mas putum notis fo talem pablik that konstraksen hem kontiniu and tambu fo yu enter kam lo wokples. Olgeta main materials we bae yumi nidim fo duim formwork nao hem pegs. Pegs hem very important fo hem sapotem nao strength blo konkrit taem hem push back, but olgeta pegs ya olgeta holem. Olgeta pegs ya olgeta holem tu formwork. Formwork yumi duim lo plywood. Olgeta plywood ya hem nao hem holem formwork lo saed so that konkrit hem no go aot from footpath. Bae yumi nidim crowbar fo digdig and spade fo yumi kliarem nao bifo yumi duim formwork. Bae yumi nidim tape, bae yumi nidim saw, also laen, so that footpath blo yumi hem klia and hem stret. Footpath blo yumi hem mas also level tu. Taswe nao bae yumi nidim spirit level. Wanfala important tul we bae yumi yusum tu hem cutting edge, hem nao fo katem konkrit. Bae yumi nidim olgeta smol maul hammer and hammer. Yumi nidim olgeta floater and yumi final finish lo steel float tu we hem garem curve edges. Last wan hem edging tul. Edging tul hem very important. Taem yumi pourem konkrit finis, bae yumi stretem olgeta edges blo hem wetem diswan edging tul. Diswan nao hem dumpy. Dumpy hem yus fo yumi loketem nao olgeta low and height blo diswan footpath, so that taem yumi wakem slope hem bae hem accurate. And diswan nao hem staff we bae yumi save ridim fo loketem low and high fo diswan dumpy. Nao yumi garem evri tul fo waka, distaem bae yumi go lo wok saet. Lo disfala design we mifala bae duim, disfala konstraksen saet ya hem no level ya, hem garem slope. Measurement blo hem hem 8 meter 390 length, width blo hem 770, depth blo hem hem 100 millimeter thick blo konkrit. The highest point blo yumi hem point A. Point A hem nao lo highest point ya. Then point B hem nao lo lowest point. So yumi yusum dumpy, yumi sutim nao point A. From point A yumi transferem nao disfala level ya go nao lo point B. Fo yumi identifaem slope we yumi laekem ya, bae yumi have to minusem 145 millimeter. From point B ya yumi minusem 145, so that yumi garem nao disfala consistent slope we yumi laekem ya. Next ting bae yumi duim nao, yumi duim excavation, so that yumi lukim nao ground level from point A to point B. Bae yumi excavatem, hem nao reference mark blo floor level blo footpath. Next ting bae yumi luk lo hem nao formwork. Yumi putum daon olgeta pegs blo yumi, then yumi setem olgeta formwork and yumi bracing. Bracing hem very important because hem nao hem sapotem disfala formwork. Taem konkrit hem pour insaed lo footpath, hem holem nao strength blo konkrit ya. Formwork hem dan finis. Next ting bae yumi duim nao, bae yumi putum damp proof course on top lo excavation blo yumi. Then bae yumi putum mesh bifo konkrit hem save go. Damp proof course hem blak plastik we bae yumi leim on top lo footpath. Purpose blo hem nao fo preventem oxygen from ground fo no penetrate insaed lo konkrit. Bae hem kosem nao corrosion insaed lo reinforcement we bae hem kosem konkrit fo hem crack. Konkrit mix we bae yumi yusum fo pourem lo footpath blo yumi, bae yumi yusum 25 MPa. 25 MPa hem 25 megapascals. In order fo yumi reachim disfala 25 megapascals ya, bae yumi yusum nao disfala smol case made up of plywood, 250 width, 250 length and 250 height. Bae yumi nidim eightfala box of mixed aggregate plus one bag cement. Yumi mixim up, bae yumi achievem nao disfala 25 megapascals. Taem yumi adim wata, yumi mas make sure that hem no dry, hem no wet tumas, but hem mas slurry. Mix bae hem mas workable. Taem yumi stat duim pouring, bae yumi yusum nao disfala wooden float, bae yumi distributem olgeta konkrit ya insaed lo area blo footpath ya. Then bae yumi vibratem so that konkrit ya hem compact, mekem hem gainim strength. Bae yumi yusum straight edge fo yumi katem nao disfala konkrit ya. Final ting bae yumi yusum nao, bae yumi yusum edge cutter so that yumi edgim nao disfala saed blo konkrit ya, mekem hem final finish. Average cure hem tekem 28 days fo hem really cure. which means disfala konkrit hem dry, compact, and hem ready for use. So hem nomo hao fo konstraktim formwork and slab on ground fo krietim footpath. Mi hop yufala enjoyim disfala tutorial and yufala learnim samfala samting niu tede. Until then, thank you tumas and bye bye.